Prezidente Repúblika José Ramos Horta la kontente bainhira tribunál tenta sukit nafatin kazu António Kaloha nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira ohin iha Kantina Matak iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu la aumenta, tanba kazu kona-ba Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku António Kaloha nian ne'e rezolvidu ona, maibé tribunál mak tenta nafatin kazu ne'e. Tanba ne'e Xefe Estadu sente triste, maibé Xefe Estadu sei konvida nafatin atu bele sai embaixadór ruma, tanba atuál deputadu husi bankada PD ne'e iha kualifikasaun polítika, kualifikasaun akadémika, no mós língua di'ak. Portantu, atu sai embaixadór ba nasaun ne'ebé maka Xefe Estadu sei haree, tanba embaixadór balu nia mandatu besik hotu ona. Problema ne'e tantu ida rezolvidu tiha ona, mas tribunál sempre nafatin ho be kazu nian. Ha'u la kontente liu ida-ne'e, parese ke halo karik persegisaun ba ema ne'e, halo umillasaun ba nia. I konvida nia nafatin, depois haree ba embaixada ruma. Tanba nia iha kualifikasaun polítika, kualifikasaun akadémika, ko'alia língua di'ak, ema ida sériu, ne'e duni ha'u haree akompaña hela para nomeia nia duni ba embaixada. Sei hili lai, sei haree didi'ak, embaixada ida konforme be nomeia ba. Seidauk hatene, maibé iha fatin balun sira be okupa daudaun ne'e, be atu remata ona, Japaun loloos remata tiha ona, Jenebra, Suisa, remata ona, Portugal, remata kleur ona, i Tailándia mós remata ona, Koreia do Sul, remata tiha ona, barak, i labele demora. Ha'u lakohi ita husik embaixada ida mamuk kleur. Uluk, tinan rua, tinan tolu mamuk. La iha embaixadór. Ne'ebé ne'e hatudu la, i hatudu respeitu ba relasaun ne'ebé ita iha ho rai sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.